Odie volo loqui de tristitia, de depressione, de aigritudine animi. Habeo suasa, quae quibus rebus actis per suasa mea possunt me iuare aliquantum, si sunt tristis. Sed ante quam dicam hoc, volo confirmare, volo affirmare, me non numerari inter eos qui dicant satis est irat siluam ambula ex ii cum amicis, non depressio potest est etiam valde gravis et illis casibus psychopharmaca prosunt et debent sumi. Hoc dicto, suasum primum, lauare, lauate ipsum, si lauaris cerebrum tuum dat dopaminum, et dopaminum efficitut post lotionem omnia clariora videantur. Etiamque adum lauaris venium consilia, venium cogitamenta, etiam si exempli gratia vi scribere fabulam, vi componere, valde prodest, ob dopaminum. Secundum, vestire ut placet, id est, vesti te ipsum ut placet, etiam hoc dat solacium animi. Tertium, conare in venire novam musicam, id est, gratam. Si reperitur musica nova, si exempli gratia musicus novus in venitur gratus, cerebrum dat multum dopamini. In venire carmina nova grata potest nobis dare felicitatem aliquius generis. Non maxima, sed satis dat. His annis est satis facile in venire musicam novam, etiamque assunt etiam programmata, quae suadent tibi, et sciunt etiam gustus aliquantum, possunt discere gustus tuos. Ergo sunt tria suasa simplicula, ut dixi si res gravis est, non satis est, et non satis est, etiam si est recula. Sed nihil hominus, saltem mihi, multum prosunt.